Teka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose kuri Mbonesha Kure ya Hejuru TV. Uyu ni umwanya w'amakuru twabateguriye, aho tugiye kwibana mu gisata ca politike muri CNDD FDD. Harimwo amakuru mashasha ariko aravugwa, nk'uko unabibonye kuri titre iranga aya makuru. Reka turamutse mwe mudukurikiye muri mu ntara zitandukanye no mu bisagara imbere mu Burundi, mwe muri mu bice bitandukanye mu bihugu bihana imbibe n'u Burundi, cane cane abari mu gihugu ca Tanzania, ntimuze gucikwa aya makuru. Ariko kandi niba unafise n'umugenzi aba muri ico gihugu, yamurungikire kugira ngo amenye ibikorwa vya CNDD-FDD muri Tanzania. Tuza no kugaruka ko bari mu bindi bihugu bitandukanye ku mugabane wa Afurika no ku yindi migabane ya kure. Mwese turabahaye kaze, ntimucikwe n'aya makuru tubazaniye. Ariko haravugwa inama yoba yarabaye muri kimwe mu bihugu vyo mu karere ka Afurika y'ubuseruko, ndetse Hussein Rajab biravugwa ko yari muri iyo nama. Aya makuru uze kuyumviriza neza, ntuze gucikwa, niyo ngingo ya mbere. Ikindi ca kabiri tuza kubabwira ko ku buryo burambuye, hari abenshi batangiye kwibaza ko General Major de Police Ndaruzaniye Leonidas ashobora gusubirira Reverien Ndikuriyo mu mabanga yo kurongora umugambwe CNDD-FDD, inyuma yaho General Major de Police Ndaruzaniye Leonidas yoba yaraye aronkejwe uruhusha rwo kuja mu karuhuko hatageze, ni retraite anticipée, ku itegeko ry'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Amasoko yacu mu mugambwe CNDD-FDD ntibahakana ayo makuru, ariko bakavuga ko hari ayandi mazina y'ibihangange muri CNDD-FDD ataremezwa neza ashobora nayo gushirwa mu bahiganirwa iki kibanza. Ivyo biruko mu gihe atagihindutse, Reverien Ndikuriyo azoheza manda yiwe yo kurongora umugambwe CNDD-FDD kuwa 25/0/2025. Ni ukuvuga ko hariko harabura iminsi 7 gusa. Ndaruzaniye Leonidas akaba aharurwa mu bihangange vy'abajenerali bahoze bagwana muri CNDD FDD. Ivyo navyo ntuze kubicikwa, ni mu buryo burambuye mu kanya gatoyi. Fyonda kuri subscribe canke s'abonner niba utari wafyonda, wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru yose tubazaniye. Iyi ni Imboneshakure ya Hejuru TV. Mu makuru menshi ahari, hari umumenyesha makuru yaheruka mu rugendo rw'akazi muri kimwe mu bihugu vyo mu karere ka Afurika y'ubuseruko, yagize amahirwe yo kubonana n'umwe mu nararibonye z'urugamba rwa CNDD-FDD, akaba yarabaye mu ndongozi zikomeye z'igihugu kandi asanzwe yegereye umukuru w'umugambwe CNDD-FDD yubahiriza amategeko, umushinga amateka Hussein Rajab, niko bamwe babivuga. Gusa rero babonanye n'uwo mutegetsi ariko aritegura gufata urugendo asubira iyo yaje ava, kuko yari yazanywe n'inama yakoreshejwe na Hussein Rajab ijanye n'ingene bategekanya gutorera umuti ibibazo bihanze Uburundi muri iki gihe. Ibijanye n'iyo nama tukaza no kubigaruka ko mu yandi makuru. Gusa rero mu vyo umumenyesha makuru yaze n'umutegetsi arimwo ko ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye buriko bunanirwe gutumbereza ubuzima bw'igihugu, abarundi bakaba bariko babaho mu buzima bugoye cane. Iyo ntararibonye ya CNDD-FDD yavuze ko igituma Uburundi buri mu vyago kuva bwikukiye gushikwa uyu munsi hari ukubera uburongozi bw'igihugu bwamye bugwa mu maboko y'abarundi bakongatajwe n'umugira w'amacakubiri y'ubwoko, intara n'amadini. Yavuze ko umuhari CNDD-FDD atari wo muhari wonyene wabayeho mu Burundi, ariko ishingo ryawo kwari nko kurema ihuriro ry'abarundi bose bifuza gusezerera ikumirana iryo ari ryo ryose, cane cane mu bijanye n'itunganywa ry'ubuzima bw'igihugu, kuko aribwo buhuza abarundi. Ati nico gituma umuhari CNDD-FDD washigikiwe n'abarundi b'amoko yose, intara zose n'amadini yose, kuko wari witandukanije n'iyindi mihari yubakiye ku macakubiri y'amoko. Uwo muhumure rero akaba yemeza ko atamwonga buri sato kiretse idahizwe. Avuga ko no muri CNDD-FDD havuye habonekamwo abagendana uwo mugera w'amacakubiri, ariko uburongozi bw'umuhari bukaba bwarakoze ibishoboka kugira ngo nturandagate. Yavuze ko hari n'indongozi zimwe zimwe muri uwo muhari zagoma zishaka gutegura ibitero bitumbera intara zari zigwiriyemwo abo mu bwoko bw'abatutsi, ariko uburongozi bukuru bw'umuhari bukabatesha. Yavuze ko ijunja n'igihagararo vya Hussein Rajab vyatuma igitsure ciwe kibuza benshi kwigenza nk'ibikoko. Niho rero havuye abamwanka mu muhari, kuko bamuhora ko ababuza guhora. Abavyeyi babo bagandaguye mu 1972. Ubwo butwari bwa Hussein Rajab bwo guhagarara rugabo yanka ko umuhari CNDD-FDD witirirwa ubwoko nibwo bwatumye abatari bake bo mu bwoko bw'abaganwa n'abatutsi bashigikira umuhari CNDD-FDD, kuko nabo batari bashigikiye amacakubiri y'amoko avugwa mu migambwe bari basanzwemwo. Intumbero ya CNDD-FDD yo kwirinda amacakubiri ayo ariyo yose yatumye ibihugu vyinshi, vyaba ivyo mu karere canke vya kure, bishigikira uwo muhari, kuko Abarundi b'amoko yose bagenda barawamamaza hirya no hino mu gushinga intahe ko ari bo bitezeko impinduka mu gihugu. Ntivyatevye, umuhari CNDD-FDD warashitse mu gihugu, ubu mugambwe bigizwemwo uruhara n'inshuti zawo zari mu migambwe iri ku butegetsi ico gihe, uraja ku rubuga rwa politike mu kwiyamamaza mu matora ya 2005, urashobora kuyatsinda biciye mu muco, kuko Abarundi benshi mu budasa bwabo bari bawufiseko icizere. Iyo nararibonye rero yavuze ko ingeso mbi burya iraraba ariko ntihera. Hariho bamwe mu Barundi rero bagiriye ishari CNDD-FDD kubona ishaka kunywanisha Abarundi bo mu migambwe yabo vyarabananiye kubera amacakubiri. Bamaze kumenya uko uwamye yamira kugira amacakubiri ntahabwe ikibanza muri CNDD-FDD, ariko Hussein Rajab baciye bategura uko bofashanya n'imihimbiri yo muri CNDD-FDD kugira basambure uburongozi bw'umugambwe, amacakubiri aronke aho aca, kuko bizwi ko ahari amacakubiri ataneza iharangwa. Yavuze ko bene gufasha imihimbiri yo muri CNDD-FDD gusambura uburongozi bw'umugambwe bari bizeye ko CNDD-FDD itagira Hussein Rajab itazoshika muri 2010 itaratembagara biva ku butegetsi, bace baronka uko babugarukako, ariko rero ntibari bazi ko ivyo bakoze bakwegeye Abarundi n'Abarundi. Bamaze rero kugururira umugera w'amacakubiri ugashwara CNDD-FDD yose, abo mu bwoko bw'abatutsi bari barahawe ibibanza mu nzego kuko bashigikiye umuhari CNDD-FDD batangiye gukumirwa, bahakwa amabanga, keretse uwemeye kuba igikutso c'imihimbiri yari ihejeje gusambura umugambwe. Yavuze ko izo njavyi ziyita Abahutu zaciye zitangura kwinjiza muri CNDD-FDD bahora mu mihari n'iyindi migambwe basanzwe rero baranyuzwe n'umugambi wo guhonya ubwoko bw'abatutsi binyegeje inyuma y'ivyabaye mu 1972. Yaba rero n'utari bwavuge ico gihe ivyo vyaba kira kuba ari umututsi ategerezwa rero kubizira, kuko kubw'iyo mihimbiri ngo umwana w'imbeba azira urwanko rwa nyina. Yavuze ko umukuru w'umugambwe CNDD-FDD Hussein Rajab, imbere yuko habaye ko ikoraniro ryo gusambura CNDD-FDD ryabereye i Ngozi muri 2007, yaronse umwanya ukwiye wo kwegeranya ibikoresho vyose vyari ivya CNDD-FDD bijanye n'imbono y'akazoza keza k'igihugu uburongozi bw'umugambwe bwari bufitiye Uburundi n'Abarundi, maze bibika neza kugira ngo bizokoreshwe hanyuma mihimbiri imaze gutuzwa ku burongozi bw'igihugu. Yavuze ko iyo mihimbiri yahenzwe n'amabendera, imyambaro n'ibindi birango vy'umugambwe, bibwira ko bagifise umugambwe, nyamara ntibamenye ko umugambwe hari ivyiyumviro vyiza vyubaka igihugu kugira ngo ugume ari igikundiro ku banyagihugu. Ati nico gituma kuva ico gihe abicaye mu nzego z'igihugu biyitirira umugambwe CNDD-FDD ataco bamariye Abarundi, kuko umugambwe nyawo n'ivyiyumviro vyiza vyawo vyagumanye n'umukuru wawo Hussein Rajab. Yavuze ko iyo mpimbiri yakongatajwe n'amacakubiri yamye ifitiye ishari abo mu bwoko bw'abatutsi kuko bafise itunga ryinshi. Sibo babonye barikuyeko Rajab kugira basahure ico bahuye cose, barabe ko nabo bosumvya abatutsi, ariko vyarabataye kuba amazi, inzigo ibandanya gukura, barabona ko batoshikira itunga abandi bagezeko, niho rero baca biga umugambi wo gukoresha CNTB, CVR na OBUHA mu gushaka kunyaga itunga ryabo mu bwoko bw'abatutsi. Ati bamwe muri iyo mihimbiri karabasya iyo babonye bene wabo b'abatutsi bafise ibibanza mu makaritsiye y'iteka mu gisagara ca Bujumbura, ikibabaza kurusha nuko bene zo batagurisha. Iyo nzigo y'iyo mihimbiri niyo yatumye hugarwa amahinguriro ya leta yari yubatswe ku ntwaro za kera, kuko badashaka kumva ikintu cakozwe n'umututsi. Hari ingingo rero zafashwe kugira ubusho bw'inka z'abatutsi buhone n'ibindi nk'ivyo, ariko ngo. Ku bwenge buke bw'iyo mihimbiri yapayutse kubera inzigo y'amacakubiri, ngo ntibabona ko ububegito bwabo buriko burakwegera n'Abahutu bene wabo, ngo bishinze gusigaranwa n'Abatutsi kugira ngo baronke nabo ivyo bafise, bisanga bari bagiye gukorera igihugu, bibagiye ko inzigo y'ubwicariro idatobora isi. Nico gituma rero naho Varisito Ndayishimiye ngo yohanura gute, adashobora guhindura iyo mihimbiri kuko baremwe macuri. Iyo nararibonye rero ikaba yaravuze ati: "Ahubwo abo bambuzi baratukishije ubwoko bw'Abahutu, kuko benshi baciye bishiramwo ko Abahutu atakindi bashoboye keretse kwica no kwiba gusa." Mu gusozera, umutegetsi yarahumurije Abarundi bose. Yaravuze ko mu nama barimwo, Hussein Rajab yaberetse integuro idasanzwe izokoreshwa mu Burundi kugira banagure igihugu vyihuse, nk'uko vyakozwe mu bihugu bimwe bimwe vyo kw'isi vyabayemwo intambara zikomeye zasambuye ivyo bihugu gushika hasi, ariko indongozi z'umutima zirahaguruka, zisubira kubakwa nyabihugu, ku buryo mu myaka mike vyasubiriye guhagarara nk'ibihugu vy'iteka mw'isi. Yagize ati: "Ntawe utanga Imana kwihebura, kandi Imana y'Abarundi iracari irya nyene yamye bakura habi. Nta nkeka Abarundi bazogera aho bibagira ibihe bibi baciyemwo, basigare ari kahise kigishwa abana mu masomero." Nayo rero abasahuye itunga ry'igihugu n'abakoze amabi bishimikije ivyo bari uyu munsi, yavuze ko ingoma yoroshe kwiba, hagoye aho uyivugiriza, inabi iherekeza uwayikoze. Ni inkuru rero tubagejeje ko twifashishije ivyanditswe n'ikimenyeshamakuru Ejo Heza ku itariki ya 12 ukwezi kwa mbere 2025. Nk'umwe mu bamenyeshamakuru b'ico kinyamakuru avuga ko yaheruka mu rugendo rw'akazi muri kimwe mu bihugu vyo mu karere ka Afurika y'ubuseruko, yagize amahirwe yo kubona n'umwe mu nararibonye z'urugamba rwa CNDD-FDD, akaba yarabaye no mu ndongozi zikomeye z'igihugu, kandi asanzwe yegereye umukuru w'umugambwe CNDD-FDD yubahiriza amategeko, umushinga amateka Hussein Rajab. Mu yandi makuru twabibabwiye mu buryo bw'ipfunyapfunya, muri CNDD-FDD himirije kuba impinduka, hariko harabura iminsi ishika ku 7 gusa, kuko kuwa 20.0.2025 atagihindutse, Reverien Ndikuri yazoheza manda yiwe kurongora umugambwe CNDD-FDD. Naruzaniye Leonidas, harurwa mu bihangange vy'abajenerali bahoze barwana muri CNDD-FDD, ariko aravuga ko yoba yararonkejwe uruhusha rwo kuja mu karuhuko hatageze, canke retraite anticipée, n'umukuru w'igihugu. Amasoko yacu mu mugambwe rero akaba avuga ko General Major de Police Ndaruzaniye Leonidas ashobora gusubira Reverien Ndikuriyo mu mabanga yo kurongora umugambwe CNDD-FDD, mu gihe Reverien Ndikuriyo azoba ariko aheraheza ikiringo ciwe. Ni amakuru rero dukurikirana umunsi ku munsi kugira ngo ibishasha tuzobibagezeho kuri iyi mboneshakure ya Hejuru TV. Muri Tanzania hariko haravugwa inkuru y'imyidogo y'abashoferi n'abategetsi ngo batubesha ngo barakundana na Tanzania, ku Murundi ntiyubahwa muri Tanzania. Muri bashoferi bajana imiduga muri Tanzania yavuga amagorwa bagirira muri ico gihugu, ariko agatangazwa n'ingene ata modoka ivuye mu Rwanda ikorwa ko ivyo bo bakorerwa. Niho ahera avuga ko iyo abategetsi b'Uburundi bigamba ko bakundana na Tanzania baba babesha Abarundi, ngo we ntavyo abona aravye ingene Abarundi bafatwa nabi muri ico gihugu. Akaba yanditse agira ati: "Ntanguye ndabaramutsa, ndabifuriza no kuranirwa muri vyose. Hama hari ico twifuza ko mwodufasha kuko musanzwe mufasha abandi. Abarundi duca mw'ibarabara riri mw'ishamba rya Kimisi muri Tanzania, dushaka ko atuvugira. Iryo shamba uhageze uri mu modoka bakubaza vyangombwa, basanze uri Umurundi baca bakwereka akazu k'ivyatsi uja kwicaramwo, basanze uri Umunyarwanda urabandanya nk'abandi bose. Rero uri Umurundi bagusubiza vyangombwa utanze 20,000 vy'amashiringi ya Tanzania. Bariyeri zitatu zihari zose niko bakora ku Murundi gusa. Iyo basanze naho ata cangombwa ufise, ari karangamuntu gusa, bakurimisha ibigori imyaka 2, ariko ufise karangamuntu y'inyarwanda bagusubiza ku mupaka inyuma y'imisi 3 gusa. None twebwe Abarundi twacumuye iki ngo dufatwe nabi gutyo? Ko abategetsi b'u Burundi batubwira ko ari abagenzi ba Tanzania, no kubera iki Umurundi afatwa nabi ariko Umunyarwanda bakamwubaha? Ndasaba udufashe utubarize ko kwitwa Umurundi nka shamba ko ari icaha gihanwa n'amategeko y'iryo shamba." Mvuze ishamba kumbure hariho abatotahura. Iyo winjiye Tanzania uvuye Kobero, urenganya ahitwa Benako, ibarabara rica mw'ishamba rirerire bita Kimisi. Hari ikindi rero ngo cambabaje, ngo naherutse gufungwa muri Tanzania nzira kugendesha moto ntabifitiye uburenganzira. Icambabaje, abapolisi baguma bansanga mu gasho bantuka ngo icisha Abarundi, ngo turi abasaya, ngo turi abantu badashoboka. None ko twitwa ko tubanye neza na Tanzania, ni ukubera iki Murundi afatwa gutyo? Kubera iki badusuzugura gutyo? Ndasavye udufashe buno butumwa busikire SG Reverien Kuriyo, niwe twibaza avugana cane n'abategetsi bo muri Tanzania. Nkuko rero ubwo butumwa bw'uwo Murundi yoba ashikiriza mu makuru rero yandi yarari muri Tanzania. Gusa rero duhereze ku ntambara ziriko ziravugwa muri Repubulika Iharanira Rusange ya Congo. Kaporali Laurent Irutingabo ni umwe mu basirikare b'u Burundi aherutse guhitanwa n'intambara ziri muri Nord Kivu, ariko ubutumwa bamwe mu bibo rero bahabwa buratangaje. Bavuga ko atishwe n'abo bagwana, ahubwo yishwe na bagenzi we, ariko bakongera ko n'abamwishe batahanywe ari ibiziga. Mwe mu biwe rero yagize ati: "Dutohoreza, hari amakuru avuga ko Irutingabo Laurent yishwe na bagenzi we, atahitanywe n'intambara. Twe vyaducanze, batubwiye yuko yarashwe atapfiriye ku rugamba, baca batubwira yuko n'abamwishe bariko basehwa ibiziga. Ntitwamenye iyo byashatse kutubwira." Ayo makuru rero arogoye no gutahura, kuko hakenewe no ku muco kucahitanye Kaporali Laurent Irutingabo n'abo bagenzi we, ariko ninde azotanga umuco? Amakuru dufise rero kandi atangwa n'abasoda avuga ko hariho bamwe mu basirikare b'u Burundi bapfa bishwe n'abo bitwa ko basangiye urugamba. Tubibutse ko abasoda b'u Burundi rero bafatanije urugamba n'abasoda ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, insoresore bita Wazalendo, abagwanyi ba FDLR, Nyatura hamwe n'iyindi mirwi myinshi. Laurent Irutingabo akaba avuka ku mutumba wa Muyange, komine Gitanga, mu ntara ya Rutana. Turasubira no guhuza umuryango w'Imana ube hafi muri bino bihe bitoroshe. Dukengurukiye mwe mwese mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho. Mbasabe kugira ngo ntimuze gucikwa n'ayandi tuza kubashikiriza kuri uyu mugoroba. Imana ibahezagire.